kivalh tumtum in a mate. Gual lel ke, mite nong simmawh ke, bang hanga hi cia tuak hiam cia ngaihsutna tampi tak ka lungsim ah hong lut mate, numei khat a ding buang a maw. No pasal Zomi papite hi live a ngaite na lungsimte hong khoih kha din lamen ing in a, tun question ka dot nop hon khat hong dong ning in a, a dawng thei peuhpeuh in dawng vo mate. Question and answer time ci ni in a mate. Zomi cia a thukim maw, leitung bup ah ei mimal bangzah khong i om diam? Tua thei nuam ing e ken maw. Zomi cia a kei pen Zomi hing cia a kilet khan kingkeng. Leitung bup ah ei mimal bangzah khong i om tam? U Khat Thang ahi zong, U Mangpi ahi zong, U Thangpi ahi zong mate, U Thomas Piang ahi zong, a dawng thei peuhpeuh in dawng vo. Tua khat thei nuam ing e. Lungdam ei, Masu, Zomi cih a sang sinsen ci ni maw, in leitung bup ah ci cin. A beisa 2014 kum a 914 na tawh hi Zomi cih at ni ci-in ah Kawlgam ah i makaite in ah gen in ah campaign khawng kibawl in, census 2014 ah tua pen Zomi ci-a a gelh teng khat le a lang kim om ding hi ci Kawlgam ah maw, Kawlgam bup ah. In ah, tua ciang America gam ah zong pen Zomi cih tui hel loh maw, Zomi za za a pom sitset pen 20000 le 30000 kikal a om ding a lamen ci ni maw. Tua ciang India gam ah zong pen a teng khat peuhmah a tawm pen om ding a kilamen ci ni maw. Tua bang hi leh gawm leng, teng khat, teng nih, teng nih le a lang, teng thum kim bang a om ding suak e maw. Tua dan in Chin State ah, Chin State ah Halkha te le bangzah kim om diam? Amau 80000 pha kei teh. 80000 pha lo ding. Ok. Tua leh bang hang in ah ei Zomite pen hih zah ta in ah, mi nong simmawh a gual lel. Tua leh tua kiciang a maw, a langlamte ci bang hi a min bel gen nuam keng in ah live khong a khauh ciang 914 Zo Z te ahi zong 914 S te ci dan, SAC te ci dan ah. Tua dan ah bang hang a amau live khah denden in ah, tua dan ah hong simmawh den ei a. Aw, gual lel a cih pen gual lel lo hi ve. A gual lelte tua ci paupau zaw ci ni maw. Gentehna i zawh loh khat, thatang tawh ahi zong, sum le pai lam ahi zong, a pilna tawh ahi zong, i zawh loh khat pen ama mai khawng ah bangmah kipau ngam lo napi a nung pan a gensiat cih tak a gensiat cih dan te pawl maw. Ahih kei leh a tua ei sang a a ta zaw, a sang zaw a omte khat pen ei gen hang a tuate pen na nungtolh tuan ding hi het lo napi hazatna ci mai ni maw, tua khat tawh gensiat cih tak a gensiat cihte pawl pen guallelhna nam khat i a sign hi zaw hi cih tua pen i theih ding kisam maw. En tua hi in ah en i gen khol loh pen bang ci a, thulak khak khol lo dinmun ah Zomite ki-om zo lai mate. Hihte a paupau hang bang ci, tua bang tawh ei pen a puk zo maimai ding dinmun ah ki-om sam lo ahih ciang a bang ci a gentak kisa lo cih bang lamsang hi zaw in ah, guallel lo hi hang, Zomite na guallel lo peuhmah hi hang cih tua hong dawng nuam ing. Bang hang hiam cih leh en lecin a beisa 2015 election lai in ah Chin State bup ah nainganyi party ah Zomi party cih khat bek a kah zo om ahi ve maw. In party, minam party tawh kisai kua minam mahmah hi Hluttaw sungah a tung zo om lo. Ahi hang Zomite pen ZCD party tawh kiding in ah, telcing mi guk bang om sitset mah tawh, Chin min tawh, Chin party min tawh a kah zo bang ki-om lo cihte pawl. Tua khawng en lehang Zomite pen lawhsam lo hi hang. En ahi tu tadih a, ahi tawlanyi sungah bang ci a tawm khat hong kiciak ziazua ciang a, a lawhsam dan khat a kisak khial kha hi in ah, Zomi pen kilinglawng nai peuhmah lo hi, ma kisuan hi maw. In galvai cihte pawl ah zong bang ci a unau sung khat le khat pen ahi zong i khua sunga i mun i mualte, i inn i lote, mataw, i ta i nau, i nu i pate i thuak lah liang dinga, mataw, mawh nei lo mipi thuak tuahsiat nadinga gal le sa khawng, mataw, i va hat, i va hih gawp ding khuasung khawng maw, tuate pawl pen Zomiten a hi thei za kipelh nuam e, kisiang ci ni maw. Tua hin thukhual ci lel ni a tawpna. Thukhual lo in ngongtat gawp ni ci leng bel, ahi ciang khat zong kihih zo buang ve maw. Ahi zongin Zomite i lansen pen non-violence, a cian maphet lansen pen tangtawng peka i naingan yi makaiten zong na zui, tu ciang mah zong a kizui toto nuam lai, zong a kihanciam maw. Loh theih loh dinmun om le pen, tua pen zong lah i hat hong kul ding ahi ciangin, tuate pawl ah zong i makaiten zong gel siam ding lamen hangin, ei bel support ta ciang hin gamdang pana tai ci ni, a ciakciak ci ni maw. Hi in ah, Zomite lawhsam dek suai lo hi hang, naingan yi a en leng Zomite mah, mataw, masa madawk ci dan hi in ah, tua Khalkha khawng a, tua NLD party sung pana lawhcing a, Wanji Chau khawng ngah cihte pawl pen a minam party dinmun a a ngah hi peuhmah lo in, NLD i, mataw, gen leng, Aung San Suu Kyi i vang khat tawh, a NLD party vang tawh amau hong tu lingliang hi in ah, a minam party tawh hong ding zo hi lo. Zomi ta ciangah i minam party tawh a kiding ngiungeu cih bangte pawl maw. In a kimualsuak lua, a kimadawk mahmah hi. Lawhcing mahmah hi hang, lawhsam lo hi hang, guallel lo hi hang cih tua hong dawng nuam ing ei, lungdam ei. Ok. Tua dan nong dawn ciang ei vai kha muang tuam kei a kei. Hi kei le online a kiguallel kei tawh kibang e, ko numeite bangbang mah tua dan nai ngai i khong zong tel khol lo hi cia maw. Zomi cih pomte ta bek mah hi na. Ei pe a guallel kei maw, koi ci dan maw ci lungkham kei e maw. Tua kici question khat, ei Zomi galkapte ne midangte mun ah kek in ah tua dan a i va do ngeina khong om ngei maw le. Tun ei gam ah mi hong pai kei in ah hong busim kei cia maw, tua khat zong dong nuam lai ngei ka tel lo maw. In, Zomi ten pen namdangte i territory maw, nemi pen cucaw nuam lo. Ahi hang ei gam ei nemi pen kem ding cih ei policy ahi ve maw. Ei gam ei nemi pen koi ciang cih khat le khat zong i tatmat dan kibang lo thei. Pawlkhat ten ah, Tedim, Tonzang, Tedim pan Kali Kabaw cih kun khawmsak sia cite pawl khawng zong om thei maw. Ahi hang a diakin Chin State sungah bang ci leng, Zomite i nemi diak pen Tedim khayai sung, Tedim district sungah Tonzang zong a pa hi pah maw. Tua teng diak pen Zomite mun le mual hi in, tua teng pen sungah a ki-om ci ni maw. Zomite in thaumuk zanga a cianphet ni tawh kuama gam kek sawm lo. Ahi hang Zomite in pen i letkhan theih dingah free market business lam tawh, maw tawh, ahi zongin, ahi kei leh biakna missionary lam tawh ahi zongin ah ne cheh ding, tua bel Zomite in letkhan maw. Ahi hang thaumuk zanga gam kikek pen letkhan lo. Ei gam kikek zong letkhan lo, mi gam zong lah en thaumuk zanga cikmah hun a va cucaw ngei lo ding, tua pen Zomite i dinpih maw tawh. En a beisa, India lama thukan agency khat ahi RAW a kici, RAW a kicite bang Zomite bang, tua thautawi lamte bang, no hanciam ve ua, no makai un la, Chin State uk ve ua, hong panpih nung cih khawng zong hong zol ngei hi tuak. Ahi hang Zomite i makaite yuta lo mah men, ko pen Chin State a uk nuam hi kei ung maw. Ahi hang ko nemi teng ko a kem nuam ciang hi lel ung ci-a a kidawng ziau hi na. Mi gam mi lei pen cucaw sawm lo. Ahi hang ei gam ei lei, ei nemi maw tawh tangtawng a kipan i pu i pate nemi a kinei hi. Tua bel kepcing sawm hi hang ci. Tua hin cia i lungdam zo diam, i lungkim zo diam thei lo. Ok. Tua le tua i kidot question te bang ai le pen, ei pen minam dangte sang si pang ni i Chin State sunga a nam tuamtuamte sang ei pen a zah nih a zah thum a tam hi ve maw. Tua hanga tulaitak ei pen bangbang hi le mi